Гамәлдәр. 10-нчы бүлек. Кесарияла Италия полкы дип аталган гаскәрдә йөҙбашы булып хезмәт иткән Корнилий исемле бер кеше бар ине. Ул үзе лә, уның бөтә гаиләһе лә диндар булып, Алланы олыланалар. Ул яһүдтәргә күп хәйр-садака бирде һәм һәр вакыт Аллага гыйбадәт кылды. Бер көн, көндөҙгө өстәр тирәһендә Корнилийга ап-асыҡ булып Алланың бер фәрештәһе күренде. Фәрештә уның янына килеп, Корнилий, дип өндәште. Корнилий ҡурҡып китте, уға күҙҙәрен төбәне. Нимә, әфәнде? доғаларыңды һәм хәйерҙәреңде ҡорбанға һанап Алла һине иҫкә алды. Дип яуап бирҙе фәрештә. Хәҙер Петр типтә йөрөтөлгән Симонды алып килергә Иопияға кешеләр ебәр. Ул күн оҫтаһы Симонда ҡунаҡта, ә уның өйө диңгеҙ буйында урынлашҡан. Фәрештә киткәс, Корнилий хеҙмәтселәренең икеһен һәм шәхси ғәскәриләре араһынан диндар булған берәүһен саҡырып алды. Һәммәһен аңлатып, уларҙы Иопияға ебәрҙе. Икенсе көндө был кешеләр ҡалаға яҡынлашып килгән мәлдә, көндөҙгө 12-ләр тирәһендә Петр доға ҡылыр өсөн яҫы түбәле өйҙөң башына менде. Ул асыҡҡайны, ашағыһы килде. Өйҙә табын әҙерләгән арала, зиһене томаланып, Петрға илаһи күренмеш килде. Ул күктең асылыуын һәм ҙур туҡымаға оҡшаған бер нәмәнең 4 мөйөшөнән тотоп, ергә төшөрөлөүен күрҙе. Уның эсендә ерҙә йәшәгән һәр төрлө 4 аяҡлы хайвандар, һөйрәлеүселәр һәм ҡоштар бар ине. Ул Тор, Петр, быларҙы һуйып аша. тигән һүҙҙәр ишетте. Әммә Петр: Юҡ, Раббым. Минең бер ҡасан да шаҡшы йәки харам нәмә ашағаным булманы. тине. Шунда ул йәнә Алла таҙа тип иғлан иткәнде шаҡшыға һанама. тигән тауыш ишетте. 3 тапҡыр шулай ҡабатланды ла, туҡыма шунда уҡ күккә күтәрелде. Петр үҙе күргән был илаһи күренмештең ни аңлатҡанын уйлап, аптырап торған арала, Корнилий ебәргән кешеләр Симондың өйөн эҙләп табып, ҡапҡа төбөнә барып баҫтылар. Петр типтә йөрөтөлгән Симон, бында туҡталдымы? Тип ҡысҡырҙылар. Үҙенә килгән илаһи күренмеш тураһында уйланып торғанда, рух Петрға: Һине 3 кеше эҙләй. Төштә, һис тә шикләнмәйенсә, улар менән бар. Уларҙы мин ебәрҙем. тине. Петр Корнилий ебәргән кешеләр янына төштө. Һеҙ эҙләгән кеше мин. Ниндәй эш менән килдегеҙ? Беҙҙе тәҡүә һәм Алланы ололаусы бөтөн йәһүд халҡы алдында хөрмәтле булған йөҙбашы Корнилий ебәрҙе. Ул изге фәрештәнән һине үҙ өйөнә саҡырырға һәм һин һөйләйәсәк һүҙҙәрҙе тыңларға бойороҡ алды. Тине улар. Петр был кешеләрҙе алып инеп ҡунаҡ итте. Ә иртәгеһен улар менән бергә китте. Иопиянан булған ҡайһы бер имандаштар да уларға эйәрҙе. Икенсе көндө Киссарияға килеп еттеләр. Корнилий иһә үҙенең туғандарын һәм яҡын дуҫтарын йыйып, уларҙы көтөп тора ине. Петр ихатаға ингәндә, Корнилий ҡаршы сыҡты һәм уның аяҡтарына йығылды. Тор, мин дә кеше бит. Тип Петр уны торғоҙҙо. Улар һөйләшә-һөйләшә өйгә инде. Петр унда күп кеше йыйылғанын күреп: Һеҙ әлбиттә, йәһүдкә башҡа халыҡ кешеләре менән аралашырға, ҡунаҡҡа йөрөргә рөхсәт ителмәгәнен беләһегеҙ. Әммә Алла миңә бер кемде лә шаҡшы йәки харам тип иҫәпләмәҫкә кәрәклеген күрһәтте. Шунлыҡтан һеҙ мине саҡырыу менән һис һүҙһеҙ янығыҙға килдем. Инде әйтегеҙ, мине ни өсөн саҡырттығыҙ? тине. 3 көн элек ошо ваҡытта, сәғәт 3-тә үҙ өйөмдә доға ҡыла инем. Тине Корнилий. Ҡапыл алдымда аҡыл ялтырауыҡ кейем кейгән бер кеше пәйҙә булды. Һәм миңә: Корнилий, Алла һинең доғаңды ишетте һәм хәйерҙәреңде иҫкә алды. Иопиянан Петр типтә йөрөтөлгән Симонды алып килергә кешеләр ебәр. Ул хәҙер диңгеҙ буйында йәшәгән күн оҫтаһы Симондың өйөндә ҡунаҡта. Тине. Мин шунда уҡ һиңә кешеләр ебәрҙем. Һәм һин килеп яҡшы эшләнең. Хәҙер беҙ, һәммәбеҙ, Раббы һиңә һөйләргә ҡушҡан һүҙҙәрҙе тыңлар өсөн Алла алдында торабыҙ. Алланың кеше айырмауын мин хәҙер ысынлап та аңлайым.
Тип һүҙен башланы Петр. Һәр халык араһында Алланы ололаусылар һәм тәҡүә булу яҡлылар уға ҡулай. Алла Ғайса Мәсих килтергән тыныслык хаҡындағы һөйөнөслө хәбәрҙе һөйләп, Израиль халҡына үҙенең һүҙен ебәрҙе. Ғайса һәммәбеҙҙең хужаһы. Яхья һыуға сумдырылыу йолаһын үтәгеҙ тип иғлан иткәндән һуң, Галилеянан башлап бөтөн Яһүҙиәлә ниҙәр булғанын һеҙ беләһегеҙ. Алла Назаралы Ғайсаны изге рух белән һуғарып, уға ҡөҙрәт бирҙе. Ғайса яҡшылыҡ ҡылып, иблис йонсотҡан кешеләрҙе һауыҡтырып йөрөнө. Сөнки Алла уның менән булды. Беҙ йәһүдтәр илендә һәм Иерусалимда ул ҡылған барса эштәрҙең шаһиты. Уны ағас бағанаға аҫып үлтерҙеләр. Ә 3-нсе көндә Алла уны терелтеп торғоҙҙо. Үҙ ихтияры буйынса Ғайсаны бөтә халыҡҡа түгел, ә үҙе алдан уҡ һайлаған шаһиттарына күрһәтте. Ул шаһиттар беҙ. Ғайса үленән терелеп торғандан һуң уның менән бергә ашаған эскән кешеләр. Ғайса тереләргә һәм үлеләргә Алла тарафынан билдәләп ҡуйылған хөкөмдар. Ул беҙгә ошо хаҡта халыҡҡа вәғәз әйтергә һәм шаһитлыҡ ҡылырға бойороҡ бирҙе. Барса пәйғәмбәрҙәр, уға инанған һәр кемдең уның арҡылы гөнаһтары кисереләсәк тип, уның тураһында һөйләнеләр. Тине Петр. Петр нотоғон һөйләгән ваҡытта уҡ тыңлаусыларға изге рух инде. Петр менән бергә килгән сөннәтле иман тотоусылар изге рухтың мәжүсиҙәргә лә бирелеүенә бик ғәжәпләнде. Улар бүтән телдәрҙә Алланы ололап маҡтағандарын ишетте. Шул ваҡыт Петр: Был кешеләргә беҙҙең кеүек үк изге рух бирелде. Шуға күрә уларҙы һыуға сумдырыуҙан кем тыя алыр? тине. Ул уларҙы Ғайса Мәсих исеме менән һыуға сумдырырға ҡушты. Шунан һуң Петрҙың үҙҙәре янында бер нисә көнгә ҡалыуын үтенделәр.